Tamoni bagwi norok lama kasuna nangkha, taksa jora twi tamo tamo wngbai? Chwng tini omoni kaisa reason ni twi lama kasulaimani. Thangnai 6 tarik 1 mas 2024 salmari o kaisa chini DDM college o examination tongmani fifth semester rokni. Jephuru fifth semester rokni examination rinani thango, a jorao doglam naising tongphuru achomsa ABP ni Dipankar Das bai, sorry, Diptonu Das bai Sujon Pal mungwi khoroknwi phaiwi chini khoroksa Liton Debbarma mungwi fifth semester o pori tongnai Tiprasa student no achomsa reason sarano phaiwi soklaiwi bono bui khika. Bumani yagulo bike chabi bai bokhorogo riwi bokhorok bo phatri khika. A jorao bono bujak tongma nugwi mana khaikha Sumit Debbarma. Jephuru Sumit Debbarma mana khaio, bongni ABP ni kusum phaiwi Sumit Debbarma bai a jorao Liton Debbarma baksa bujakha. Bujakmani yagulo college ni mato joto kisu kok salai mimangsa bok dakrokmani yagulo mimangsa thangya sini phano borok samani paiwi mwthak laiwi paikha. A jorao bandage khawi yakwi hospital o tei waisa college o thangphuru kai exam pai thangkha aphuru kai aphuru chwng wngkok bai thanglaimani, principal bai malaina thangmani. A jorao principal sao, omo hai khe bui khe to chaliya, ani to kunu khainani sombhob kwrwi, norok kaisa written no swi ridi, ang tamo khaiman hinwi sao aphuru principal. Hwnkhe jephuru chwng principal ni kok dagimung bai written no application swi tongo, a jora hwnkhe no achomsa exam riwi phaikha a bunai. Hwnkhe a bunai exam rinai phaikha hwnkhe bono chini yangni Tiprasa koyekjon rok bono swngwi bono thapra phungsa si ridrop kho. A jora khaino ABP ni borok rok out dress o eba out ni borok achomsa phaiwi chini Tiprasa no college ni gate sogwi achomsa jebabe hamla khaibaikha. Omo jebabe posu pakhi jemon wak rokno bwthana swkang buma hai khe bukha, o aswk khe bukha chini Tiprasa rokno. Je mano je tango je Tiprasa nugo omono se busio. Tei amo simiya baksa kheto kheto riphrigwi chudu bujakha. Tei omo simiya baksa office tila o gari karan hinwi thangphuru chudo bike bai thangwi ABP ni kisu lok rok borokno je station o gari nasing tongnai a borok rokno chu buikha tei dugan rogo manwi paina hinwi basai tongma jora rogo bo chini borok rokno bukha borok omo hai. Omo twi apni norok khe yo thana o case rok khe. Amoni yagulo chwng hospital o nari yakui Khowai police o fire khlaikha. Phiya ba Khowai police tabuk swk jora kunu mungsa action nahariya, greptar bo tabuk swk borok khlaijakya kho je bunai akromonkari rokno. Omno chwng naio chini naimung hwnkha hwnkhe je bunai borokno college ni student hwnkha college ni dismiss khlaina wngthu, ain ba, ain noto babe jebabe sasti tongo, a sasti rijakna wngthu. Tei chini Tiprasa DDM college o pori tongnai Tiprasa joto student rokno sikur kwlwi wng tongmani rokno sikur khlainani wngthu. Taksa jora tei apni koita jora tei, koita ni simi lama kasukmani, koita jora tongnai? Chwng 6ta ni simi lama kasumani koita jora tongnai, tabuk swk jora chini guarantee kwrwi, jototuk porjonto a je bunai akromonkari rokno romwi sasti rinani eba borokni ainoto babe borokno greptar khaiyasak chwng mor lama rosaglak. Taksa jora twi kebo da phai phaikha okra rok ba school ni ba proshashan ni ba kunu jaga ni borok rok phai apni songni loge. Tabuk swk jora phano phaiya kho, chwng naio, chwng bai chini DM sir kok sabaithu, SDM sir kok sabaithu, SP sabaithu, eba education department bo phai chwng bai kok sabaithu, chini kaisa solution khai kwlangthu. Tamni hwnkha khe Tiprasa omo hai khe salbrum no bujagwi tongkha hwnkhe, bahai khe chini Tiprasa student kiri kiriwi bahai khe rwng swrwngnai, bahai khe porinai, omo chini secure nango, life secure nango, omo twino chwng tini mo lama kasalaimani. Kisa soton la, kisa soton.